تخيل بتلي ستافايا بنت الفاضي ستافايا يا شخصي فيا فيكي يا كانيتي لشعور لك تنيلي سنان لو عيت عليش بصورة طبعا يوني لك بس את לא חייבת לי כלום גם אם בחרת לעזוב אל הכל לא, לא אמרתי לך שום דבר שהכל היה סתם את מייבה את הדברים נקעו הופכת כל מילה למגילה סיפור כאילו לא קורא זה תבנתי ברור ציפיתי מני שאין יותר שם אז הבעיה זו את נעלמתי כמו שבא אם את אומרי שזה היה סתם אז מה לזה ביחד לא הוא לא נעלם לא משנה מה שתגידי לא משנה מה את חושבת רוצה שתקשיבי לתורה שאת לא חייבת לי כלום